Kayaknya betul, ketua relawan bilang ini kalau hati seng kena, pasti seng rame kayak gini, ya. Iya, betul. Begitu, ya? Iya. Untuk ketahuan Bapak Gub, beta cukup dekat deng orang Tulehu, Pak. Jadi beta deng matua dulu katong bajual di sini. Jadi cukup dekat, lalu kemudian setelah beta jadi bupati, banyak ana-ana Tulehu yang jadi pegawai di sana. Jadi, memang kalau orang lain mo bilang dong pung basis di sini, beta juga bisa mengklaim beta basis juga di sini. Betul. Begitu ya, kira-kira. Iya. Nah, baik. Katong tahun 2013 katong berjuang, to? Iyo. Katong kalah, e? Katong kalah. Ada yang menangis-menangis, ya? Itu ada sudah. Tahun 2018 juga. Nah, kali ini Bapak Dula bawa barang bagus. Iya. Dolo itu dengan partai tarada kursi. Yang kedua itu deng KTP. Nah, sekarang ini deng Prabowo pung partai deng sekaligus abe deng Prabowo pung ana bua skali. Iya, betul. Kira-kira kalau semangat seng? Semangat. Deng KTP seng katong balamo, apalagi deng partai penguasa besar ini. Kira-kira bagaimana? Bagus. Kemarin Prabowo su menang di sini tuh. Oh, begitu to? Ayo sudah, Prabowo pung ana bua menang lai. Begitu, ya. Jadi kemarin pilih Pak Prabowo. Pilih. Nah, Prabowo menang mutlak. Itu untuk negara. Pilih Prabowo jadi presiden untuk negara. Supaya dia tasambung bagus, musti pilih Prabowo pung ana bua jadi gubernur di Maluku. Betul. Betul ka tarada? Betul. Itu tasambung. Gitu ya? Jadi begini. Dong tau orang cerita koneksi seng, koneksi? Tau. Dolo ana maso tantara la cari koneksi, bawa burung kapala itam, bawa madu, begitu? Iya. Bawa kepeng. Pake koneksi lai. Hah? Betul. Betul ka tarada? Betul. Pemerintah ini koneksi lai. Ya, kalo gubernur laeng dong bilang dong pung koneksi. Ya, dolo boleh, skarang seng bisa. Beso ini calon gubernur itu Bapak Hendri, Bapak Jenderal Jeffrey, Bapak Murad. Kira-kira dong tiga ini sapa yang pung koneksi deng Prabowo? Bapak Hendri. Bapak Hendri. Bapak Hendri. Betul ka tarada? Betul. Jadi, kalo katong mau supaya pemerintah pusat perhatikan katong, musti katong koneksi kuat. Betul ka tarada? Begitu. Jadi, pemerintah dia begitu sudah, musti koneksi. Sama deng kamong orang Tulehu, jumlah makhluk banya, tapi kamong pung koneksi tarada, kamong pung jalan jua tar batul-batul. Batul. Begitu. Oleh karena itu, Bapak Dula mau bilang bahwa samua yang katong berjuang dolo-dolo belum menang, insya Allah mungkin Allah kasih kesempatan kali ini. Amin. Ya? Insya Allah. Allah kasih kesempatan kali ini. Insya Allah. Lalu yang tidak kalah penting begini. Ini nanti besok ada orang datang bilang, "Besok ini musti pilih gubernurnya orang Islam." Pasti orang su bilang-bilang gitu. Hah? Sudah. Tahan deng kong orang Islam, kita tar bisa bilang apa-apa. Betul ka tarada? Betul. Kamong kanal Karang Albert Ralahalu seng? Dia itu Islam ka Kristen? Dia jadi gubernur, kamong sanang dia ka tarada? Hah? Dia seng usah cerita banya. Orang Seram bilang kalo mo dekat musim cengkeh itu dong bilang atole, atole. Atole itu orang potong kepala. Dia bilang jang pi di utang karna orang potong kepala dong mo bikin jembatan di Masiwang. Sama, dekat-dekat politik begini, atole bajalang lai kaya begini. Begitu to? Jadi, ini Bapak Dula bawa Bapak Hendri. Ini sudah barang bagus sudah. Yang katong bangga to? Betul. Kira-kira kalo katong jadi gubernur, katong bangga ka seng? Bangga. Itu gaga, gubernur gaga, pintar, sekolah di luar negeri, tinggal bertahun-tahun. Hah? Ini baru betul. Yang pasti, Bapak Hendri betul jadi gubernur, ya, katong tar makin-makin jalan-jalan tarada. Hah? Begitu. Jadi, katong hidup bae-bae, ya. Bapak Dula mau pesan, Ini Bapak Hendrik ini diperintahkan oleh Pak Prabowo untuk calon gubernur. Kira-kira kalau Bapak Dula terjemahkan, dia bilang begini, "Hendrik, kau jadi gubernur di Maluku. Karena saya mau besok program makan gratis, uang-uang yang saya turunkan untuk rakyat Maluku, semua program yang saya luncurkan ke Maluku itu benar-benar digunakan untuk rakyat." Karena Bapak Prabowo bilang, kira-kira kalau saya terjemahkan, saya ini berulang-ulang calon presiden, beberapa kali baru saya jadi. Mimpi saya untuk Indonesia itu harus ditopang oleh anak buah saya di gubernur, bupati, wali kota, supaya dalam kurun waktu 5-10 tahun, apa yang menjadi mimpi seorang Prabowo tentang Indonesia itu tercapai dan bisa dikenal di seluruh dunia. Itu perintah yang bisa diterjemahkan seperti itu. Bapak-bapak dan ibu-ibu semua. Oleh karena itu, kalau ada yang datang bilang begini dan begitu, bilang, "Sudah." Ada yang nanti datang bilang kata, "Ah, kamong ibu majelis taklim ini, itu surat Al-Maidah bilang begini, seng boleh pilih pemimpin Kristen." Bilang, "Kalau itu betul, ya sudah, katong seng usah coblos Bapak Hendrik, katong coblos Bapak Dula saja." Betul kan? Nah, itu bagi orang yang datang menggunakan dalil-dalil agama, firman dan hadis, pakai ayat A, B, C, D, sudah. Kalau seng bisa berdebat, bilang, "Sudah, kalau takut dosa, beta seng coblos Bapak Hendrik, beta coblos Bapak Dula." Sama saja dong menang. Kira-kira begitu, ya? Nah, begitu. Yang pasti begini. Kemarin di Ambon, Bapak Sam dia bilang begini, Bapak Sam Latuconsina. Dia bilang, "Katong su coba ini deng gubernur umur 60 tahun ke atas. Dong pung hasil itu biasa-biasa saja. Jadi katong coba umur-umur kapala lima ini." Ya, beta deng Bapak Heni kapala lima. Masih gaga to kira-kira. Kira-kira kalau misalnya kamong pung gubernur Hendrik Lewerissa deng Abdul Hamid, kira-kira dong gaga seng? Gaga, gaga. Cocok ka seng? Cocok. Cocok to? Cocok. Kamong bangga ka tarada? Bangga. Hah? Gubernur su tua-tua to, dudu di masjid deng tasbih saja. Hah? Yang muda ini biasa dia semangat. Hah? Balaka. Hah? Mau membuat sesuatu yang lebih supaya dipuji. Manfaatnya rakyat. Gitu ya? Kalau tua-tua dulu sudah tua sudah. Hah? Tua-tua dulu itu, dulu Bapak masih jadi bupati, anggota itu, beta pung anak buah dong bilang, "Besok-besok katong cari bupati yang tua-tua jua." Barang kanapa? Itu setengah mati, iko yang muda pung gaya, kita bilang. Ya, baik. Bapak Dula kasi pengantar. Sudah. Yang pasti Bapak Hendrik dan Bapak Dula, insya Allah besok, insya Allah besok, itu pasti menang. Amin. Kenapa itu pasti menang? Karena begini. Yang pertama, gubernur yang ada, kamu su tau dia pung masakan sudah? Sudah, tau to? Sudah. Dia pung labe deng dia pung kurang, dia pung garam kurang deng garam labe, kamu su rasa sudah to? Sudah. Kira-kira mau ganti koki ka tarada ni? Mau. Mau to? Mau. Besok ganti. To? Yang satu lai. Yang satu lai, calon satu lai. Ya, sudah, katong hormat pangkat tinggi, tapi sudah ilmu beda lah, bos. Oh, kadang-kadang katong kalo hormat pangkat talalu, katong pikir kata pangkat tinggi itu bisa pimpin, barang ini tarada, barang ini beda. Ini bukan deng anak buah komando, tarada. Barang ini katong layani rakyat manangis, katong layani rakyat maki katorang, rakyat lempar katorang. Kira-kira begitu. Ah, begitu. Jadi, kalo Bapa mo tawarkan, besok ini sudah, jangan ambil risiko. Kalo yang su ada ini, katong su maso dalam mulut singa sudah, jang ambil resiko kaluar dari mulut singa maso ke mulut harimau. Bagitu. Sudah, Bapa Hendri deng Bapa Dula orang sipil ini, supaya kong pung ana-ana bisa demo, katong seng tembak dong pung kaki. Hah? Katong seng undang dong bakalae. Jadi waktu katong bicara di mana beta deng Bapa Cagup, beta bilang begini, yang pertama, kalo kamong pilih Bapa Hendrik dan Bapa Dula Vanath jadi gubernur, wakil gubernur, katong dong pung visi misi yang pertama itu katong maso kantor. Karna gubernur Jakarta katong maso kantor. Toh? Lalu katong tinggal di rumah dinas. Pak Gubernur tinggal di Mangga Dua, Wakil Gubernur tinggal di Kalapanjang. Kan kaya sakarang, rumah dinas tarada orang tinggal. Akhirnya yang tinggal sapa? Setang. Itu terang. Oh, tapi setiap tahun renovasi jalan terus. Begitu kira-kira. Dan karena itu, besok kalau katong dua jadi, ya katong tinggal di rumah dinas, karena itu rakyat pung rumah. Hah? Iya. Tinggal di situ supaya rakyat datang, katong layani dong di situ. Kalau tinggal di katong pung rumah, ya salah lagi. Begitu. Jadi, oleh karena itu, Bapak dan Ibu semua, yang selama ini berjuang deng Bapa Dula, katong balom berhasil, mungkin kali ini katong berhasil. Kalau Prabowo berapa kali baru berhasil? Ibu Khofifah itu berapa kali baru berhasil? Toh? Insya Allah kali ini katong punya peluang untuk berhasil. Ya? Kenapa? Karena orang sudah punya nilai sendiri-sendiri. Yang ini pung nilai begini, yang ini pung nilai begini. Toh? Ya sudah, kali ini katong ikut Bapak Hen, ya. Kira-kira begitu, Bapak Cagup, beta kira Bapak sebaiknya memanfaatkan kesempatan ini untuk menyapa Bapak Ibu yang ada di sini. Dong su sibuk biking kue dari pagi, beta bayangkan dong badandan ini kira-kira lapas magrib su badandan kapa e? Kira-kira begitu. Bapak sapa dong sadiki. Dipersilakan, Pak. Terima kasih.